Ami nijore nije Buddhist nang dileyo, hintu ami Buddho dhormo anore huttur ba pale, Buddho dhormo anore huttur ba mane. Don ole di ek tenga jodi ami jodi chanda dile mane nijore Buddhist dabi guri, nijore nije mane Buddho dhormo hole, o? Hintu asole tui Buddho pujo chanda dor, mondiro chanda dor, ba hi hoide ecche tui mane somoi mujim mondirot o jai bon, jai mone hole. Hintu tor jodi hacche harap jodi oi, tor jodi dhormo achoron jodi no thai, tor jodi hi ekkayo mane hi hom, poran bolar proti doye meye jodi no thai, hono ekko byoktire jodi degile mane tottun jodi hingse sitte jodi jagi jodi udede oi, he, badi hodai olode tui dhormo punyo nange ekkayo nei. Badi hodai ade kusol kormo bolte tui totally no goroj. Bana bana mui Buddhist, mui Buddhist, mui Buddhist goror. Hintu sen do je prokrito bhabe Buddhist oi no jai. Jibe prokrito bhabe Buddhist obo, ibe tar kayo songjoto oi, bakko songjoto oi, ebong mono songjoto oi. Kayo songjoto bolte olode te kaya dare hotta, suri, bebisari, ebong nesa drobbo sobon, ei jinisani te no gore. Kaya dare. Ebong mono dare te, mono dare mittha dristimulok, ei janye dhoronor chinta dhara te no gore. Hono jonor proti ei hi hom, bojong chetona, bojong dharona, omongol kamona, ini te no gore. Ebong bakko dare hono jon, hono bola, hono jonore mane bor bor hoda no hoi. Hono jonore ba hi hoide ekkena harap pan para, mono duk lage para, ei janye dhoronor hoda batta no hon ai de. Sanye dhoronor gurinei jodi kayek ebong basonik, manosik jodi tinen jinis jodi songjoto jodi ragele, tinen jinis songjoto rage rugo jodi ta jodi chitto chetona dharabo jodi ta jodi dol guri jodi ragede oi, sang sangi guri jodi ragede oi, sokkene sibe hiju mane Buddhist ijebe sin buccho di pare ai de. Buddhist ijebe sokkene nijore nije hiju sin buccho di pare. Haje senolai hono ekko manuj, mui hongotte senolai, hono ekko manuj te nijore nije mone hole hi hoide Buddhist, Buddhist nang dok. Te mone hole hajar lakh hi hoide chanda banda dok. Jodi tar monan jodi obonnotto thai, orthat tar monan jodi ingse boron jodi thai, tar monan jodi pijime boron thai, tar jodi hiyegan jodi hi hoide pabe boron jodi thai de oi, tahole se manuccho Buddhist nange olode asole magana ana kolonko. Sin pai de. Manuchunore sin pai. Jibe prokrito bhabe jibe dharmik obo, ei dharmik manjor acharonan, ei dharmik manjor hoda battagani hobor pai. Sin pai. Hingirine sin pai, hingirine hobor pai. Jemon suppose mone goro na tumi hono ekko manjore tumi ekkena iye hoiso na, bojong bojong hoda hoiso na. He, ekka rag uttemulok hoda batta ekka hoiso. Suppose mone goro bile hono ekko manjore tui hotte huguro sobo. Huguro sobo hobo yo mane hattun, oi huguro ede dok dok guri rag udi jabo goi. Mane tumi sinde guri so, rag tulonor ba hi haron? Te hugur hoye tai bole mui hugur olung na? Te more sugor hoye tai bole mui sugor olung na? Nong, hintu amar bidiredi je huguror ekkan je sobab age, se sobabbo jagi udonor rag udette asole. Ui sinje de bu, sottogan hobor pede, ei senottai. Dei? To iyenir bisoy, iyenir poiden jabotiyo hoda bekkani, bekkani manuchunor sokke dole guri thik oi jai oi. Je manuccho dhormo punyo anora dole guri acharon guribo, dhormo anora je manuccho dole guri acharon guribo goi, se manucchor tar monan develop oi, unnoto oi. Oshanto monan shanto oi. Je manucchor monan shanto obogoi, se shanto manucchoi, shanto mon bola manucchoi sokke tare mane manje judi jemba holeyo rag no udi. De, jeben upoma surup ami ekkan duri loi pari. Bhogoban Buddho amologot ekkan bile ghotona bujoni. Buddho do te do dhormo prochar gorer. Dhormo procharot muloto olode bhabana gorana. To bhabana gotte gotte hi oye, ekko mile jeye bhabana, ei Buddhottun dhormo hoda sunnegoi. Ene ene hiju bhabana sombonde sunine suni bhabana gora suru gocche. Tattun degine degi tar ui aro mane mile elakke sigune bhabana gora suru gocchon ade. Bujje te do gai gai. Bujjettun mone mone hujum hujum bejar paide ekka ekka. Tar haronan olode tare benne potte sa de pore, bhat de pore, nanakkan de pore. Hintu milegun sele jara sede jat pujo pujo. Jara sede jat pujo pujo. Hi oye hoide mileguno? Jara sede jat pujo pujo hoide. Jodo hoide iyeni Sramon Gotome jalatte. Ei je ede te Buddho sidu, Buddhore goba. Buccho ni? Te sunye de Buddho bile omodo mayabi. Buddho judi honokkan judi hoda hole, tare mane tar ragkan koda bekkan jure jai do. Ei je nolai Bhogoban Buddho honokkan hobar akkedi, Te ekka ebbara jeinei jei, ore angul degei degei Buddhore hollodi. Ta haji hoye jodokkani jane Buddhore. Bhogoban Buddho te buro hode boj, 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 hode boj. Mui hode idu bobarla no ejong. Hode ekka hoda do suno puribo na. Hi, moro ekka hoda thebo do. Bile ho, hi hoda? Accha, hode buro, toma sidu judi hono jone judi gorba judi jan, tore judi jinis padi judi nidon de oi, tui judi se jinissani judi no locche oi, te se jinissani hudu jebo? Hudu jedo, ta jinis tade thebo de ai hor. Ei thik sanye de siyotte. Mui sanye, tui hoide moi hoide gorba icchoj, tui moi de bera icchoj, tui more je upaharani ani doj, tui more je gift ani ani doj, mui sanye gift no long hor. Hotte de, mui sanye gift ani no long, to gift ani ei thoi di thelo de. Hitte hole, tui hono ekko manjore tui je bor bor hoda hor, hono ekko manjore tui je ajada guri hor, tui ajada guri hotte sinot, tor sittor moddhe obossoi ekkan harap laga poribo. O? Tor sittobor moddhe je ekkan anga poribo, agun anga poribo. Tor je se rakkan, se rakkanot tui hottoman je dugi. Tor dukkon do tui prokash guribatte arekjonore gobotte. Hintu jibere gobor sibe sidu judi hissu judi effect judi no ole, tahole tor honagan ei atte.